Everyone, ladies and gentlemen, as we welcome our next act to the stage. To start us off with our entertainment this evening, ladies and gentlemen, we are very honoured to be joined by the Sila Pelaʻua Dance Academy. They're going to be performing for us right now. Mou pasipasiʻi mai ʻa e kau faiva ko eni mei he Sila Pelaʻua ke tafe malaʻe Taupanga he efiafi ni ʻaki ha faiva faka-Tonga. Foʻi malau, ka naʻe tanu ʻi Tahu mo Vailau. Haʻamoa, te naʻe ʻomi ʻe Sengana mo Seaka. Taking a look at the stage, ladies and gentlemen, we are ready for our first contestant this evening. Contestant number one in the Tauʻolunga category. Can you put your hands together for Miss Lady Maria Tonga Australia 2025, ʻAnalipisa Tanuvasa Jolie. Miss Lady Maria ʻi he efiafi ni maʻa mo e hono ngaahi langituʻa, mo ʻene kau langituʻa, ko e kalapu 462. Fakatulou atu ki he Vunivalu ʻo Lota Tatau. Tulou atu ki Haʻa Punake he Faiva Lau. ʻOmai ha ngofua ke u lavelave atu ai ki he kakeʻi tauʻolunga ʻo e Miss Lady Maria Tonga Australia. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ko e teunga kakala. ʻIsa, ka ko e ngaohi kakala hingoa mei he ʻotu langi ʻo Muʻa mo e paepae ʻo Teleʻa. Ko hoku kahoa, ko e fakalala. Ko hoku tekiteki, ko e pitoʻi ngalau. Ko hoku vesa, ko e tuituivao. Ko hoku noʻo, ko e tuituivao. Ko hoku lolo milimili, ko e lolo potea. Ko e kātoa hoku kakeʻi tauʻolunga, naʻe tui mai mei heʻeku fanga faʻē, mei he paki mo e toʻi, ke u faiva ʻaki ki he ngaahi kātoanga hangē ko e feʻauhi hoihoifua ʻo e Miss Heilala. Te u fola haka moʻu faiva ki ʻū pē ʻo Siuʻilikutapu, kau langituʻa, ko e kalapu 462 mei Lapaha. ʻOfa lahi atu, Miss Lady Maria Tonga Australia, contestant number 1, ʻAnalipisa Tanuvasa Choli. Tolu, fā. Pasipasiʻi mai ʻa e contestant fika ʻuluaki, ʻAnalipisa Tanuvasa Tcholi, Miss Lady Maria Tonga Australia 2025. Maʻi muʻa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ko e Salo Tupou Tolu, ko e ʻUpē ʻo Siuʻilikutapu, ko e kau Langituʻa, ko e kalapu 402 mei Lapaha. And I believe our contestant number two for this evening, together with her tāmeʻa, are ready. Ladies and gentlemen, please welcome on stage contestant number two. We have Miss Pangaimotu, Miss Siosiʻana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Contestant number two, Miss Pangaimotu Island, Miss Siosiʻana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Her teunga tauʻolunga consists of the following: the ngatu ʻuli, black tapa cloth that she wears, was dyed with the nusi palataha plant, darkened with the fakamatamoana, and completed with the vibrant red of the alamea heilala. Ngatu ʻuli, the blackened form of tapa cloth, symbolizes dignity, solemnity, and high status. Its dark black panels contrast with the common brown ngatu, giving it a powerful visual and emotional weight, much like a visual whisper of ancestral presence and reverence. Her sisi, waist ornament. This is made of maile laumomo, adorned again with alamea heilala. The alamea represents vitality, sacredness, and feminine strength, while the heilala, Tonga's national flower, represents beauty, love, joy, and cultural pride. Together, they evoke a powerful emotion of a noble woman, adorned in ancestral strength and radiant cultural pride. Her kahoa, the necklace, uses the nusi palataha heilala plant. Her tekiteki, the headpiece, is fashioned from the veʻeveʻe heilala. Her puleʻoto, the main shell, was gathered from the shores of the Good Samaritan coastline. It was the same Hihifo region of Tongatapu that sponsored Siosiʻana's mother, Anita Lavulo Robert, when she competed as Miss Good Samaritan in and ultimately crowned as Miss Heilala 1997. Siosiʻana herself also has ties to the Good Samaritan motif. While most recently working with Samaritan's Purse, the humanitarian organization that provides disaster relief around the globe in the name of Jesus. This teunga tauʻolunga combines both the respect of our heritage and the hope of the future that make up the personality of Miss Pangaimotu Island, Siosiʻana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Ko e langituʻa ko ia ʻi he tauʻolunga ko eni, ko e Fofoʻanga. foʻi lelema, ʻa siʻete ʻamanaki, takitaki e tatala, veki ka mo e ʻaʻau, tuʻi ʻa Tonga eni, tolifisi mo e lau, ke vasi ʻa siliva, ʻalaha kiate au, tuʻi he ʻolita, te ni pale manatu, ongo e tuʻa pō, ʻo malu hono ʻea, pea ka mo e fetuʻu, ko i hoto kaumea, ʻi he ʻohi fiefia, takaua ʻo ʻaʻeva, tunu ia ʻi he loto, ko e sisi tauleva, tangitangi e tatala, veki ka mo e ʻaʻau, tuʻi ʻa Tonga eni, tolifisi mo e lau, ke vasi ʻa siliva, ʻalaha kiate au, tuʻi he ʻolita, te ni pale manatu, lea ʻa e fangufangu, fakalau ʻa e ata, ko e fafana e ʻofa, ko kutoka mo e tafa, langa ʻete fakaʻamu, ʻo ka fotu e maama, ʻi he manu ʻoku puna, ʻo fisi ʻene mamata, tangitangi e tatala, veki ka mo e ʻaʻau, tuʻi ʻa Tonga eni, tolifisi mo e lau, ke vasi ʻa siliva, ʻalaha kiate au, tuʻi he ʻolita, te ni pale manatu, tangitangi e tatala, veki ka mo e ʻaʻau, tuʻi ʻa Tonga eni, tolifisi mo e lau, ke vasi ʻa siliva, ʻalaha kiate au, tuʻi he ʻolita, te ni pale manatu. Pasipasi mai ko e fakafofonga fika ua ia ʻo e efiafi ni, ko e Miss Pangaimotu Island, Sosiana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Hangē ko ia ko e fakatalanoa ʻanenai ange, ʻa e fakamāfana ʻa e ngaahi polokalama pehē ni, ko e tauʻolunga ko ia contestant fika ua, laveʻi hake ko e tulafale ko hono kiʻi tuongaʻane pē naʻa na lava fakataha mai pē pea mei ʻAmelika. Naʻa na toko ua pē. Fakalata, fakalata ʻaupito. Contestant number 3 tonight in the traditional tauʻolunga category will be Miss Tongatapu Ua. Miss Tongatapu Ua, Fongalei Elizabeth ʻAmanaki Mafi. Miss Funga Laʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi, Miss Tongatapu Ua, will be performing to one of the late Queen Sālote's compositions, The ʻUpē ʻo Manumataongo. Ko e tauʻolunga ʻa Miss Tongatapu 2, te ne fola haka ki he ʻUpē ʻo Manumataongo. Ko e teunga tauʻolunga, ko e teunga Kakala mei Lotomuʻa. Ko e ngatu, Hina Fungani ʻAki, ʻa e tolotalo pea mo e maile, pea tui ki ai ʻa e ngaahi kakala hingoa. Ko hono muʻa vala mo e fakavaʻe, ko e Helu ʻo Pilulevu. Ko hono pule ʻoto, naʻe ʻukufi mei he taulanga Faua. Ko e kakano ʻo e teunga, ko e fakaʻotusia mo e fakamatamoana Fungani ʻAki ʻe Heilala. Ko e noʻo loto, ko e Tuituivao. Ko e vesa, ko e maile Fungani ʻAki ʻe fakamatamoana mo e Heilala, pea ko hono tekiteki, ko e fakaʻotusia mo e Heilala. Ko e ʻUpē ʻo Manumataongo, ko hono ua eni ʻo e maʻimoa ʻa ʻEne ʻAfio, Kuini Sālote Tupou 3, ʻo ha ʻupē maʻa e tama pilinisi ko Siaosi Tāufaʻāhau Manumataongo. Ko e maʻimoa ʻi he tukulaumea ni, naʻe fatu ko e ʻUpē ʻa Lavinia Veiongo Kalaniuvalu Fotofili ki he tama pilinisi. Ko e ngaahi heliaki ʻo e fakahikihiki ki Haʻa Tuʻi Tonga, Haʻa Takalaua, mo Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ʻoku ne silaʻi pea fakamaʻu ʻa e toputapu mo e molumalu ʻo e tukufakaholo kilikilua mo e ʻuhinga ʻo e kiʻi tamasiʻi ʻo fakatoukatea ʻi he taʻataʻa ʻo ʻene fehuhu, pea pehē foki ki he taʻataʻa ʻo ʻene ʻeiki. ʻOku ne fakamahino mo fakapapauʻi ʻa e felāveʻi ʻa e ngaahi kakala hingoa ʻo Kauhalalalo mo Kauhalouta, ʻo hangē ko ia ko hono tapaekina ʻo e ngaahi heliaki ʻiloa ʻo Kolomotuʻa, Tonga ʻEiki, Haʻafuluhau, Ongo Niua, ʻOtu Haʻapai, mo Tonga Motuʻa ʻa e funga fonua. Sinoimea ko e fatu ni ʻoku ne kiʻi pea ne lokaʻi mo e tukufakaholo ʻa Lavinia Veiongo Kalaniuvalu Fotofili, ʻa ia naʻe mali mo ʻEiki Nōpele ʻAhomeʻe pe ko Vuna Tuʻi ʻo e Tau. Ko e kau langituʻa ʻo e efiafi ni, ko e kalapu Fiamoʻui mei Havelu. Ladies and gentlemen, this is your contestant number 3, Fungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi, Miss Tongatapu 2. Teu. Lou. Kāinga mo kāinga, mou pasipasi mai ʻa e contestant fika tolu ʻi he tauʻolunga, Miss Tongatapu 2, Pungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi. Pea mo e Maʻimoa ʻo e Laʻā kuo Ungafonua, Queen Sālote Tupou Tolu, ko e ʻUpē ʻo Manomataongo, pea ko e kau langituʻa ko ia ʻa e kalapu Fiamoʻui pea mei Havelu. Ko e Miss Haʻapai Masani, Aunty Liliane ʻOlie, ko ʻene kau tā meʻa ko ia langituʻa he efiafi ni, ko e kalapu ʻa e Vaikopuna. Pasipasiʻi mai ke ongo ki Haʻapai. Miss Haʻapai Masani, Aunty Liliane ʻOlie. Miss Haʻapai Masani ia, Aunty Liliane ʻOlie ʻi he efiafi ni. Ko e teunga tauʻolunga ko ia ʻo e Miss Haʻapai Masani, Aunty Liliane ʻOlie. Ko e kakeʻi tauʻolunga ʻo e kiʻi finemotuʻa ni, ko e konga kie kuo lalanga ʻo vahevahe tatau pē ke fakaʻolunga ki ai ʻa e loukie ko ia kuo pelu fakamātei, ke fakamahino ko e laʻi kie ko eni, ko e maʻuʻanga moʻui eni ʻa haʻa fafine ʻo Haʻapai. Ko e konga hono ua ʻo e kakeʻi ko eni, ko e kakala ʻa ia kuo tui ki ai ʻa e fōtunga ʻo e helu ʻo Pilolevu, ke fakamahino ko e uike heilala, ko e aoao kakala eni, pea ko e kakala ʻiloa pē te ne lava. Ko hono tekiteki, kahoa, ko e siʻi tui ia ʻa hono mehikitanga pea mei he ʻapi ko Tufumāhina, pea mei he Vaikopuna. ʻIo, ʻAfualu pea mo hono matapā tupuʻa, ko e ʻaho eni ʻo e Valeiatama. Ko hono lolo, ko e lolo pako. Ko hono tākai, ko e lolo ia naʻe fakamohe pea lote pea mei he matātahi ko Fanga Falikipako. ʻIo, naʻe ngaohi ia ʻe heʻene fanga faʻē, he ko ʻenau pele eni kuo fakatūʻuta. ʻIo, heke vaka pē te u kakau, kehe ke u tūʻuta ʻi Tongatapu, Neongo ʻa e ʻinumia e fisi ʻe naua, ka heʻikai tuku ʻa e feinga. Ko hono puleʻoto, naʻe ukufi ia pea mei he tuʻa liku ʻo e fanga ko Hopohiva ʻi he Sila Pelua. Pea naʻe lanu ia ʻi he funga vai ko ʻAtele, pea toki tui ia ki he ʻOloveti ʻUliʻuli, ke fakafōtunga ʻa e maʻa e kiaki ʻo fakaholomamata ʻa ʻeku fola haka ʻi he pō ni. Ko e Langi Tauʻolunga, ko e Maʻimoa eni ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e ʻū pē eni ʻo ʻAhoʻeitu, ko e Tavake. Ladies and gentlemen, round of applause for contestant number 4, Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie. Nukuʻalofa. Ko e contestant number 4, Miss Haʻapai Masani, Miss Andi Liliana ʻOlie, with the band behind her, ko e kalapu ko e Vaikopuna. Fakamālō atu, ko e fakafofonga fika fā ia ʻo e feʻauhi e taʻu ni, Miss Andi Liliana ʻOlie, pea mo e kau tā meʻa ko ia ʻo e Vaikopuna. Fakamālō atu, lava lelei ʻa e feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni. Lava ʻiloa ola, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau vakai ko ia ki he kau fefine, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tauʻolunga ko ia kuo tau ʻosi vakai ko e toko fā eni. Tau hoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaafeʻi atu heni ʻa e tokoua ko eni ko Tēvita Siale, kae pehē foki kia Tēvita Holoa, ʻa ia ʻoku na kau mai ki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻamanaki ke na fakahoko ʻa e fakaʻaliʻali ko ia. Ladies and gentlemen, please welcome on the stage, we have Tevita Siale and Tevita Holoa, and they'll be performing for us a fire dance. As you can see on the stage, we are ready to go with contestant number 5 tonight, ladies and gentlemen. Please put your hands together for Miss SNS USA, Siniva Kuʻuleva Vaioleti Tuʻavao. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, Miss SNS USA, ko e kau Langituʻa, ko e kalapu Lomaiviti. Te u tulou mo e hau toka he fonua, he ko e muka ola ʻo e ʻakau fakalava. Ke ʻatā, ke tala hoku tala maheʻa mo hoku ʻuhinga. Tapu mo e laʻā ʻe ʻOtu Tonga, mo e haʻa fakaʻolunga hota laukauʻanga. Mo ho houʻeiki, mo ha sola ʻoku taka ko Siʻoto Kakala hingoa. Ko siʻoto kakala hingoa ko Siniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavau. Uisa ʻe Ngalo Heha, ʻa lotoʻā ʻo e Hau, pea mo e Siu ʻi Hakautapu. Fēfē siʻi funga faite, ʻa e ʻesi ko ʻElenoa, ko e ʻaho ē. ʻIuvi, ʻa vaka tau mai, ke u ʻasi pē haʻo maʻali, ʻa tala kei kapa naʻa ke tō ki mala. Fakapō naʻa fakafuli, pea ka tō ha faingataʻa. Ko hoku mamana, ko siʻoto teunga, naʻe tui mei he feʻauhi ʻe ʻOtu Motu Lalo, ko e nusi fakaʻotusia mo e helu. Naʻe tui foki ia mei he vai ʻo e vāhenga, he ʻeku fanga kui, ʻo mato moana, ʻo sio pē ka kui ʻā. Ko e tekiteki, ko e fakaʻotusia pito ē ʻaki e heilala, naʻe tui mei he ʻoneʻone siliva mo e kolo falahola he ʻeku fanga faʻē. Siʻi funga ʻo falanga mo e vai ʻoku kanakana. Ko e vesa ʻa e vaʻe mo e nima, naʻe tui mei he ano hehea mo e maka ko Pauline, hoku fanga mehikitanga. Pea ko hono noʻo loto, ko e tuituivau, ʻoku tui ki ai e ngaahi kakala fungani siupeli, naʻe tui he fanga kui mei he funga pōsimi mo e vai ko ia ko Tapinga. Ko hono kahoa, ko e pule ʻoto, naʻe ʻokufi ʻe heʻeku fanga tamai mei he funga ʻo Folanga, pea ko hoku lolo milimili, naʻe ngaohi foki mei Lofanga. Pea hoko ko hoto fakaʻū, pea mo e ʻapi ko Matuku ai tau. Leveleva, kau tatau atu. Ko e fasi tauʻolunga, ko e maʻimoa ʻa e Laʻā kuo ongo fonua, Queen Sālote Tupou Tolu, ko e hā nai ha tatau. Ko e Langituʻa, ko e kalapu Temata, mei Lomaiviti. Houʻeiki mo kāinga, mou pasipasiʻi mai ʻa e contestant fika nima, Miss SNS USA, Siniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavau. Fakaʻosiʻi mai ʻa e contestant fika nima, Miss SNS USA, Siniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavau. Ko ʻene kau langi tauʻolunga, ko e kalapu Temata mei Lomaiviti, pea mo e maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Queen Sālote Tupou Tolu, ko e Hā Nai Ha Tatau. Mou pasipasiʻi mai ʻa e contestant fika nima. Please welcome on the stage Miss Current of Love Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa. Ko e Miss Current of Love Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa. Ko e tala pea mei Loʻau, ke u hunuki atu pē hoku kiʻi okooko, pea tulou pea mo e talavalu e fonua, kau hao atu pea mo hoto kiʻi kakeʻi vala faiva. Ko hai au ke u ʻaʻaua ʻa e ʻotu kakala hingoa ʻo Tonga ʻEiki, kae tuku pē muʻa ke aʻu mai ʻete kiʻi kakau pea mei he lolo ʻa Halaevalu, pea mo hoto kiʻi vala faiva, he kuo oso pea ngatu vai ʻa e kaveinga ia ʻo e efiafi ni. Kuo mahulu atu ʻete houngaʻia ʻi he ʻakau ʻo e moʻui, ʻisa ʻa e niu. Ka ko e lito ia ʻa siʻoto kakeʻi. Ko e kofu, ka ko e teunga ʻoku ngaahiʻaki, puleʻaki, tohiʻaki, fonoʻaki, pea mo funganiʻaki ʻa e feʻi pulu ko ia ʻo e niu, naʻe haha pea tānaki ʻo puleʻaki ʻa e sinoʻi kofu. Pea fio ʻaki eni ʻa e kakanoʻi niu vau, pea kohi mo halaʻaki e kafa pulu, ʻa ia naʻe fīfī pea fakamataka pea mei he niu, mei he talalo ʻo Moʻungaʻitalau. Ko e kahoa, vesa, tekiteki, pea mo hoto noʻoloto, ko e ngaohi kotoa pē ia pea mei he nāunau ʻo e niu, pea pehē ki hono fua pea mo hono fisiʻi niu, pea pito ʻaki ʻa e mata ʻo e niu motuʻu. ʻOku fakakaveingaʻaki e ngaahi fakatātā ʻa e kofu faiva ko eni ki he takimamata ʻo Vavaʻu Lahi. ʻIsa ʻa hono ngaahi mātanga, ka ko e palataisi laukauʻanga. Pea ke fakamoʻoni ki he tāpuaki fakaʻekonōmika ʻo e pisinisi matatofuaʻa, ʻa ia ʻoku mou hanga mai pē ki he ika lahi, ʻoku fungani atu ʻaki hoto teunga. Ko hoto tākai ko e lolo niu ai pē, naʻe fakatoka pea mei he ʻulu niu tatau pea mei Moʻungatalau, pea lote ki ai ʻa e kiʻi foʻi pāongo naʻe ʻai kona mai ʻe heʻeku faʻē. Ko e langi tauʻolunga, fakatulou atu, ko e saniseti. ʻIsa, ko e maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua Kuini Sālote, ʻi heʻene kei ʻafio ʻi ʻAhononou, ʻo hōifua ʻene ʻofa ki he tapa kotoa ʻo hono ʻotu motu ʻo aʻu ki tokelau. Ko e fakahaka ʻo e tauʻolunga ko eni ʻe he punake, ka ko e taki ʻo e Current of Love Charity Vavaʻu pea mei loto Neiafu, Gary Lavaki. Ko e kau langi tuʻa, ko e kalapu Fōfōʻanga. Pasipasiʻi mai Miss Current of Love Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa. Māsimasiʻi mai ko e Miss Current of Love, Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa pea mo e kalapu Fofoʻanga. Kae pehē foki kia Gary Lavaki, ʻa ia ko ʻene sponsor ia ʻa e Miss Vavaʻu. Māsimasiʻi mai, contestant number 6. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e Miss Takeaway Creation, kalapu Mailo, ko e kau laki tuʻa ia. ʻA ia ko e kau langi tuʻa ia pea mei he Mapuavaea. Miss Takeaway Creations is our final contestant tonight in the Tauʻolunga competition. Ko e fakafofonga fika fitu foki eni, pea ko e fakafofonga fakamuimui taha ʻi heʻetau feʻauhi tauʻolunga ʻo e efiafi ni, Miss Takeaway Creations, Malia Toetepi Tongauiha. Can I ask what band or ko e kautaha meʻa ʻe ʻafē ʻoku? Ko ia, ko e kau langi tuʻa efiafi ni, ko e kalapu Mailo mei he Funga Moho ʻe Fā, pea ko e punake ko Maʻata Tuli mei Matoto. Lili ʻosi ai leva ʻa e kalapu Mailo, meʻa heni e tama ko Kaukauloka. ʻOku mou kāinga, mou māsimasiʻi mai contestant fika fitu, Miss Takeaway Creations. Hangē pē ko ia ko e vakai atu ʻi he efiafi ni, ko e kau hiva tokolahi ʻaupito eni. ʻI he vakai ko ia ʻi he efiafi ni e kalapu Mailo mei he Mapuavaea. Ka ko e Miss Takeaway Creation. Kae ʻatā ke u fakamatala e hualela, he ko e ʻaho ʻo e vale ʻia tama. Fefine Tonga, tuʻu ke ta kāfataha, ke hōifua ʻa langi he ngāue kuo lava. Ko e kakeʻi tauʻolunga ʻo e Miss Tikaway Creation 2025, Malia Toatepi Tongaʻuiha, ko e ngaahi kotoa mei he fau ʻi he founga hono ngaohi ʻo e kakeʻi ko ia ko e ʻiesina, pea ʻoku anga peheni. Ko hono konga ki ʻolunga, naʻe fakamohe ia he ngaahi lau uike ʻi ha kumete kuo ʻai ki ai e tahi, ʻumea mo e koka, ke ne maʻu e lanu kulokula fakapōpōʻuli. Ko hono konga ki lalo, ne fakamohe ia he tahi mo e tongo ʻuli ʻo maʻu ai e lanu ʻuliʻuli. Ko hono noʻo loto, ko e ʻiesina, ne lote ia ʻo fakamohe he tahi mo e ʻefuʻefuʻi maka, ke maʻa ke fakamahino ʻa ʻene maʻa mo haohaoa ʻa ʻene talangofua ki he ʻOtua. Pea ʻoku toki fungani ʻaki ʻa e sisi fale, ʻo aʻu eni ki he taʻu ʻe 100 tupu mo e teʻeki ke toe ngaohi, ka ʻoku ʻomi ia ʻi he ʻaho ni ke fakamoʻui ke toe ngāueʻaki. Ko hono vesa nima mo e vaʻe mo e kia ʻo hono puleʻoto, ne ngaohi fakaʻiesina pē mo ia ke nau fenāpasi pea toki teke faiva ʻaki. Ko hono helu tekiteki, ne fakahiku ʻaki e hikuʻi tavake pea vilingia ai hono fulufuluʻi manu hinehina. ʻOku fakafuofua ki he māhina nai ʻe ono hono ngaohi e kakeʻi tauʻolunga ko ia e Miss Tikaway Creation. ʻAmanaki ke ne fakameʻite ki he taha e ngaahi maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e Leola, ko hono lolo tākai, ko e lolo fetaʻu, pe ko e kau langituʻa, ko e mailo mei he Mapoa Vaea. Houʻeiki mo kāinga, mou pasipasiʻi mai ki he contestant fika fitu, Miss Tikaway Creation, Malia Toatepi Tongaʻuiha. Contestant fika fitu he efiafi ni, Miss Takeaway Creations, Malia Toetefi Tonga-Uiha. Ko ʻene fasi tauʻolunga, ko e Lei Ola, ko e Maʻimoa Laʻā Kuonga Fonua Queen Sālote Tupou Tolu. Pea poupou mai ki ai ʻa e kalapu Mailo mei he Funga Mohu ʻe Fā, mei he Mapu ʻa Vaiea. And of course, ladies and gentlemen, contestant number seven is our final contestant in our Tauʻolunga category this evening. All seven contestants have competed now, and the judges have the very, very stressful job of compiling all their scores and finalising their marks. And of course, the final scores will be revealed through the categories in the award-giving ceremony tomorrow during our crowning of Miss Heilala 2025. Hoko atu ki heʻetau koniseti Give Back Concert. Nofo ʻi tuʻapuleʻanga, ʻoku ne lava mai fakataha mo e niʻihi to give back. Ke toe foki mai ʻo foaki mai maʻa Tonga honau talēniti, ʻa ia te ne fakahoko atu ʻi he efiafi ni, pea te nau koniseti leva ʻi he ʻaho Tokonaki. Ladies and gentlemen, on the stage we have Laughs. My name is Laughs, and I'm come from all the way from Brisbane, and I'm part of the concert that's happening this weekend, the Give Back concert. So, hands up if you guys have your tickets for this weekend. That's good. This is gonna be a good night. I'm telling you, you don't wanna miss out. Anyways, shout out to my tokoisa for having me on the show and bringing me all the way from Australia. And I've gotta sing a couple of songs for you guys tonight. Just a little teaser of what you guys are gonna get this weekend. Mālō. It's your one and only. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and shine. 'Cause when we're hungry, baby, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. 'Cause when we're hungry, baby, love will keep us alive. If you know the chorus, sing along. Said, I will die for you. I'll climb the highest mountains. And baby, there's nothing I wouldn't do. I wouldn't do. But now I've found you. There's no more emptiness inside. 'Cause when we're hungry, baby, love will keep us alive. Woo! Tonga, if you're having a good time, can I get a chee-hoo? You guys are amazing, man. I remember 20 years ago when I was last here in Tonga, I was 15 years old, and if you do the math, I'm pretty old now, so just want a special shout out to my family that got me here. Shout out to my fams from North Shore that are here right now, from Auckland. And just shout out to the team, Give Back Concert, Heilala Festival, Tourism Tonga, all the sponsors of tonight. Without you guys, this wouldn't be possible. So this last song is a favorite song of mine that I got produced. And yeah, it'll be coming out soon. But this was produced by Yisa. Let's go. If you know this song, sing along. I can't count the times I almost said what's on my mind, but I didn't. And just the other day, I wrote down all the things I said, but I couldn't. I just couldn't. Ooh, baby, I know that you've been wondering. Ooh, so here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. You know, I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. When you look tonight, and that second glass of wine, that did it. Oh. And just the other day, without all the things I said, but I couldn't. I just couldn't. Ooh, all of the things that I've been feeling. Oh, it's time you hear it. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. You know, I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got all of me, and I belong to you, 'cause you're my everything. along if you know this part. In case you didn't know, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. Yeah, you had my heart a long, long time ago. Ooh. In case you didn't know. No, no. In case you didn't know. Oh. Tonga, you've been amazing. Shout out to everyone from Heilala Festival. Let's go! Thank you very much. Keep the noise happening tonight for Lux all the way from Brisbane, Australia. And of course, that's a taste of what's to come on Saturday afternoon, 3 o'clock p.m., right here at the Tonga High School Indoor Stadium as part of the Give Back to Tonga concert and the conclusion of Heilala Week 2025 here in the Kingdom. For anyone who was waiting for a sign, that was your sign and confirmation. You should be here Saturday. That's only a sneak peek of what's to come. Lux, together with a whole lot of other Tongan, talented Tongans, will be here Saturday with the Give Back concert. So do come along, purchase your ticket. I'd also like to acknowledge all of our judges this evening for the incredible job that they've done. Can we put our hands together for our judges this evening, judging the Tauʻolunga category? Pea ko e lava kakato ia ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻoatu e fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki Palēmia ko ia ʻo Tonga, Toketā ʻAisake Valu Eke, ko ia ʻoku kei meʻa fakataha mo kimautolu ʻi he houa ni. Pea pehē foki ʻEiki Nōpele Vaea, kae pehē ki he ʻEiki Minisitā ko ia Potungāue Takimamata mo ʻAle Fīnau, ki he kau fefine hoihoifua ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni, Rachel Goodenbell, ko Litara Ieremia Allen, kae pehē foki ki he Miss Cook Islands. Fakamālō atu hoʻomou kei nofo mai. Kātoa ʻa e kau poupou, kau sponsor, mo e taha kotoa pē, pea ʻikai ngalo ʻa kimoutolu ko ia pea mei he ope, pea mo e ngaahi letiō ʻoku tau kau fakataha, ko e ngalu tuku ē ʻo e efiafi ni, fakatauange naʻa tau maʻu ha efiafi lelei. Ladies and gentlemen, distinguished guests, we'd first like to acknowledge our guest of honour this evening, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, Dr. ʻAisake Eke, and also Lord Vaea, who's with us this evening. Not forgetting the Minister for Tourism, Honourable Moʻale Fīnau, and of course, Miss Pacific Islands, Miss Cook Islands, Miss Heilala, our amazing judges who are with us here this evening, and of course, our amazing, stunning seven contestants vying for the crown of Miss Heilala. We'd like to thank you all tonight. Thank you to all of our supporters, our sponsors and businesses, and all of you who've made your way here tonight. We'd also like to acknowledge our viewers tuning in from our 27 syndicated stations and networks across the Pacific through Pasifika TV, and not forgetting the Tonga Broadcasting Commission and the live stream on Broadcom Broadcasting 87.5 FM. Like they say, all great things must come to an end. That is the conclusion of tonight's Tauʻolunga category for Miss Heilala 2025. We'd like now to call upon Reverend Savieti Tuʻitupou from the Free Wesleyan Church of Tonga from Havelu Tokelau to kindly make his way to the front to conclude tonight's proceedings in a word of prayer. Kole atu mo e fakaʻapaʻapa ki he tangataʻeiki faifekau, Savieti Tuʻitupou, mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mei Havelu Tokelau, ke tātuku ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni ʻaki ha lotu. Mālō ʻaupito. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu fai kiate kimautolu, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakahangatonu mei he Indoor Stadium ʻi Tonga High School. Ka ko e hā hono ua ia e kau Miss Heilala ʻo e taʻu 2025. ʻI hono fakamaauʻi kinautolu he feʻauhi ʻo e Miss Heilala. Ka ko e feʻauhi tauʻolunga ʻi he pō ni ia. Fakamālō lahi foki he talēkita ka ko e CEO mo e pule lahi ʻa e Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEvaʻeva ʻa Tonga. Meʻangāueʻaki ʻetau letiō 87.5 FM, pea ki heʻetau live stream ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Tau ʻinasi fakataha ai ʻi he ngaahi ʻata moʻoni mo e ngaahi polokalama totonu ʻo e uike Heilala ʻoku tau fononga atu mo ia. Fakaafeʻi atu kimoutolu hono kātoa pē ki he ngaahi polokalama ʻo e ʻapongipongi na. ʻOua te mou mavahe mei heʻetau live stream, pehē ki heʻetau letiō 87.5 FM. Fakamālō ia kau ngāue ʻo e pō ni. Mesake Fahamokioa, hono tokangaʻi kina ʻetau letiō 87.5 FM. Fakamālō kia Fuatalevu Tuʻifua, hono tānaki e ngaahi ʻata, pehē ki he ngaahi leʻo lelei, ke fakamafola atu heʻetau live stream, pehē ki heʻetau YouTube, ʻi he Broadcom FM 87.5. Mo e fakamālō lahi foki ki he kau faitā ʻo e pō ni. Pita Takafua, pehē kia Webster Lea Junior. Pehē kia Filia Paea mo ʻAlipate Kisina. Kau faitā ʻoku nau ʻomi he pō ni, Pita Takafua, Filia Paea, pehē kia ʻAlipate Kisina. ʻA e ngaahi ʻata totonu kuo hoko ʻi he pō ni. Fakamālō lahi foki kia Paula Moimoi, kei fengāueʻaki fakataha pea mo e live stream ʻa e Broadcom FM 87.5. Tokangaʻi kina ʻetau YouTube, ʻo tau ʻinasi fakataha ai he ngaahi ʻata lelei ʻi he lolotonga. Ko au Filisō Nuʻufinanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa ā.